He whakapono te kōrero um, ko tēnei, ko tēnei tau, te tau o te whakahokinga um, ki te ao Māori, uh, o te hononga ki, ki ōku tipuna, um, te hononga ki, ki tō tātou reo. Te tau, ko te take i haere ai au ki konei, kia ako ai te reo Māori, um, hei mōrehu, um, ai, he, he mea, he mea te reo Māori ki ahau, he mea te ao Māori ki ahau, ki te, ki te haere tonu ki tēnei ao, uh, ki te haere ora tonu, ahakoa i taua wā. He nui te taumaha o te mate pāpōuri, o te mate āwangawanga. Um, ai. Ā, nā te pukumahi o tēnei kaupapa, um, ia, nā te hapori, nā te hapori o te kāhui kaiako, uh, te kāhui tauira. Oh, ai, me kore ake i a rātou, um, kei kone tonu au. Ai, um, I te wāhanga tuatahi o te tau, um, i taua wā, ahakoa nā huapai i konei, o, o nā wheako i konei, um, kua, kua rongo tonu ahau i te taumahatanga o te mate pāpōuri. Nā, uh, ia, tāria te wā, uh, Kua tangohia ētahi o nā wheako kino oku, um, and kua haere mai ētahi atu wheako mana motuhake, ai, wheako tino whakamana ki ahau. Ko tērā te take i whakahoki tōku mauri, ai, he mea tino hōnu tērā ki ahau, ai.